Атрубадур иҩызцәа, аҽадеи, алеи, ацгәи, арбаӷьи иӡыз аҳҭыԥҳа дшырыԥшаауа, ақәылаҩцәа шахьдырхәуа, аҳ дшеиқәдырхәо уҳәа аинтерес зцу асиужет еицырдыруа асовет музыкатә мультфильм иалхуп амиузикл «Брементәи амузыкантцәа». Аԥсуа театр аҿы аус еилашуеит. Абар шьҭа мызк ҵуеит ахәыҷтәы театралтә студиа «Нарҭ» ааӡамҭацәа аспектакль рҽазыҟарҵоижьҭеи. Адекорациақәа, амузыка, актиор қәыԥшцәа рышәҵатәқәа уҳәа ахәаԥшҩы дхызхуа рацәахоит. Аспектакль уанахәаԥшуа, убла дыҵашәоит амиузикл аҿы ароль хада назыгӡо апринцесса. Лара 11 шықәса зхыҵуа Саломеиа Амԥар-ԥҳа лоуп. Исыдыркылаз ароль хәыҷык ауадаҩра сзаанагеит, аха уажәшьҭа сеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ароль ахаҭа, апринцесса лхаҭа зынӡаск сара дсеиԥшӡам ҟазшьала, убри азыҳәан хәыҷык исзыуадаҩхеит. Аҳа, абара бзеиԥшреи ҟазшьала? Сара иаҳа сиашоуп сҳәар сылшоит лара апринцесса лаасҭа. Аиашазы зегь сгәаԥхоит, пату еиқәҵаны аус ҳуеит. Аҳҭыԥҳа ишдыруа еиԥш, амиузикл аҿы лгәы дақәшәоит атрубадур. Дара блала ианеиқәшәа инаркны ргәы иҭымҵуа абзиабара рыцралеит. Арҭ аҩыџьагьы имаҷымкәа ԥынгылақәа шрымазгьы, аҵыхәтәаны рыԥсҭазаара еиларҵеит. Атрубадур ироль наигӡеит актиор қәыԥш Емиль Быҭәба. Саломеиа апринцесса лроль маҷк илзааигәамзар, Емиль ироль гәахәарыла идикылеит. Сроль даараӡа исгәаԥхоит, Трубадур Ромео еиԥш дыҟоуп, ашәаҳәара бзиа ибоит. Ҟазшьала шәеиԥшума абри Трубадургьы уаргьы? Хәыҷык ҟазшьала ҳаиԥшуп. Саргьы амузыка бзиа избоит, аскрипка сыхәмаруеит. Абри ушәҵатәы угәаԥхои уашәы? Хәыҷык аразрез ари дууп. Ас еиԥш апремиера аиҿкаара ибзоуроуп астудиа «Нарҭ» асахьаркыратә напхгаҩы, арежиссиор, ақәыргылаҩ Гәдиса Ҭодуа. «Брементәи амузыкантцәа» аԥсшәахь еиҭалгеит апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа. Гәдиса Ҭодуа иажәақәа рыла, ари аспектакль раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аӡыргареи иазырхиоуп. Хымԥада, даара ҳгәы азыҳәоит абас еицырдыруа амультфильмқәа ԥсышәала рырцәажәара. Насгьы ҳара ҳзыҳәан ахадара змоу ахәыҷқәа ирдыруа аматериал, ирдыруа амультфильмқәа, апиесақәа, алакәқәа аԥсышәахь еиҭаганы иаҳа агәыблыра роуртә еиԥш ԥсышәала ацәажәара. Избанзар, ихадоу араҟа асцена атеатралтә ҟазарала ахәыҷқәа рыбызшәа аарԥшра, рталант аарԥшра. Убри азыҳәан даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп, ахәыҷқәагьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Аспектакль иалахәуп 17-ҩык актиорцәа қәыԥшцәа, зегьы адебиут рымоуп. Раԥхьаӡа акәны апремиера аҽны асценахь ицәырҵуеит. Иубаратәы иҟоуп арҭ ахәыҷқәа аҟыбаҩ ҷыда шрылоу. Актиортә ҟазара инаваргыланы ирықәҿиоит ибзианы ашәаҳәареи акәашареи. Уи азы ацхыраара рылҭоит ахореограф Мрана Воуԥҳа. Абри абалаҿ иркәашоз, насгьы авальс хәыҷык икәашеит зынӡас, абри акәашаратә направление ҳҳәозар, убри ацигантә кәашара ирзықәҳаргылеит, хәыҷӡа имаҷны, аха ибзианы иргәаԥхо иҟарҵеит ахәыҷқәа. Хәыҷык ицәгьоуп, аха ахәыҷқәа рами, дара иргәаԥхоит азын, ус хәмаргаҵас иҟаҳҵеит, игәаԥханы иркәашеит. Иахьазы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Асахьаркыратә напхгаҩы иргәалаиршәоит, зегьы ирыцку асценаҿы рҟазара аарԥшра шакәу. Инарыгӡо ррольқәа рыԥсы рхарҵароуп убас ахәаԥшҩы рыгәра игартә еиԥш. Уи инаваргыланы Гәдиса Ҭодуа ҭабуп ҳәа реиҳәоит ас еиԥш апремиера аиҿкаара зыбзоуроу аспонсор хада Асасааи Рҭалион анапхгара. Араҟа иазгәаҭатәуп Асасааи Рҭалион «Нарҭ» иалоу аԥсуа ҭаацәара ирылҵыз ахәыҷқәа хәыда-ԥсада астудиаҿы аҵара шыддырҵо, ахарџь рхахьы ишырго. Убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп амобилтә еимадара А-Мобаил, дара рыбзоурала ахәыҷқәа ркостиумқәа, радекорациақәа, ишыжәбо еиԥш, имаҷӡам, убри аганахьала ацхыраарагь ҳарҭеит. Иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп иара убас еицырдыруа аԥсуа дирижиор Нодар Ҷанба, иара ибзоурала абри астудиа иахьанӡа аус ауеит. Апремиера мҩаԥысуеит хәажәкырамза 11-и 12-и рзы. Иҳәатәуп аспектакль ҩ-бызшәак рыла ишықәдыргылаз. Апремиера раԥхьатәи амш азы ихәмаруеит аԥсуа бызшәала, аҩбатәи аурыс бызшәала зегьы еилыркаарц азы. Иазгәаҭатәуп апремиера аҽны астудиа «Нарҭ» асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭодуа ихаҭа ароль хадақәа руак шынаигӡо. Дзакә фырхаҵахозеи Гәдиса? Еилышәкаауеит апремиерахь шәымҩахыҵыр. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.